O, croeso, da ni yma heddiw yn Ŵyl Rhuthun, yn Dr Rhuthun, hefo'n gwestai arbennig Dafydd Iwan. Yn croeso Dafydd Iwan yma heddiw ato ni. Diolch yn fawr. Gan fod Cymru'n ei mor dda gyda'r pêl-droed ar y funud, sut oedd y profiad o canu yma hyd o flaen y fal coch? Oedd yn brofiad arbennig iawn. Roedd yn gwybod beth i ddisgwyl, am ys i gyntaf i'r gêm Awstria. O'n i'n gwybod bod yma o hyd yn wythol boblogaidd yn misg y wal goch. Ond oedd yn brofiad gyfreiddiol, yna i byth anghofio. Achos oedd pŵer y canu'n dod nôl o'r cefnogwyr. Mor gryf, oedd yn sgubol i fi. A chi'n gofio bod wedi bod yn canu'r gan yma ers bron i 40 o blynyddoedd. Sy'n chdi bach yn hyn a chi. Ond oedd clywed yr holl bobl ma'n canu y gan yn ôl ar achlysur fel yna yn deimladwy iawn. Ac na i byth anghofio'r brofiad. Ie, wedyn, wrth gwrs o hynny, dath yma o hyd ar dop siartiau iTunes y do. Yn curo Kate Bush ag Harry Styles, bawb fel yna. Sydd brofiad o hwnna i glywed bod chi wedi bod ar dop siartiau? Wel, mi'n nefinio'r blaen do. Diolch i gefnogwyr Yes Cymru. A be di o efo'r siartiau? Mae'n gymaint o siartiau rwan. Gael chi'n cofio bod yna siart Amazon, mae'n siart iTunes, mae'n siart Spotify. Ond oedd hwnna jyst yn dangos cefnogaeth i'r gan ac i Bêl-droed Cymru ac i fyna, mae'n debyg ynddo. Ond rhywbeth dros tro ydi o, hynny yw, fedrwch chi'n cystadlu efo bobl sy'n cael un Saesneg sy'n apelo i'r byd i gyd. Mae sy'n rhyfeddol am yma o hyd ydy bod ti wedi croesi'r ffiniau ac mae yna bobl o bob gwlad a'n hael yn sgwenniadau bob yna hyn yn dweud bod nhw wedi rhyfeddu at y gan. A sut nath y pandemig effeithio arnoch chi? Wel, mae wedi effeithio ar bawb wrth gwrs, ond mae wedi effeithio ar bobl sy'n perfformio. Achos oedd neb yn trefnu cyngherdda. Ac felly, mi ges i 2 blynedd mwy neu lai fel pob perfformiwr yn gwneud dim ond canu i mi fy hun yn yr ardd. Ond mae wedi bod yn gyfnod rwan fel dyn ni'n teimlo bod ni'n dod allan o'r pandemig. Ond diw o wir, mae yna gyngherddau ar rif o glith ac dwi'n cael ceisiadau o bob man yn rhannol oherwydd bod y pethau'n agor allan ac yn rhannol oherwydd yr pêl-droed, ne? Mae bobl wedi clywed amdano i rwan, oedd ddim wedi clywed amdano i'r blaen. Felly dwi'n cael gwaddiadau difyr iawn o bob man. Ac Rhuthun ar enghraifft, ne? A oes gennych chi unrhyw freuddwydio ydych chi ar wedi gwreddu? Allwn ddim mod i fel yna yn gweithio allan, ti'n bod, uchelgais neu freuddwyd. Dwi'n trio gwneud beth dwi'n hapus o'r olo a beth dwi'n meddwl sy'n bwysig. A dwi'n ffodus iawn, achos dwi'n rhaid wedi gweithio i neb arall. Dwi'n gweithio i gwmni recordio nes i sefydlu'r hun. Dwi'n gweithio i gymdeithas tai nes i sefydlu'r hun yn ddi-gyflog. Ond mae'r canu yn rhywbeth dwi'n mwynhau wneud ac sy'n rhan o bobeth dwi'n credu yn efo. Dwi'n gygethu ar dy Sul a dwi'n deud rhywbeth digon tebyg am yno. Dwi'n ffodus iawn achos dwi'n cael gwneud a dwi'n hen ddyn y fan hyn. Dwi'n cael gwneud beth dwi'n hoffi wneud, beth dwi'n credu yn efo ac mae'r cyfan yn un ynddo mewn ffordd. Ac felly, dwi'n gwybod beth oedd y cwestiwn. Oes gennych chi freuddwyd ydych chi ar wedi? Na, dim ond cael rhyw chydig blynyddoedd eto i wneud hyn. Diolch am bod wedi am wneud perfformiad. Diolch i chi am eich cwestiynau. Ac gobeithio nhw'ch chi'n mwynhau. Diolch yn fawr. Croeso.